La pluie est une bénédiction. Le livre des psaumes est le recueil de chants et de prières de la Bible, et dans plus d'un passage, on y rencontre Dieu comme celui qui fait don de la fertilité. Cette fertilité qui procure la vie est un miracle de Dieu. Elle ne peut qu'entraîner l'étonnement des humains. Le psaume qui suit célèbre les hauts faits de Dieu. Dieu est celui qui maîtrise le chaos. Les vagues mugissantes de la mer sont comparées à des peuples qui s'approchent d'Israël et grondent et menacent en permanence. Mais même sur une terre aride, la force créatrice de Dieu est capable d'engendrer des miracles, de faire verdir la steppe. Les ruisseaux de Dieu, qui sont toujours pleins d'eau, évoquent l'inépuisable océan céleste dont il a été question dans le récit de la création. Ce psaume de reconnaissance se réjouit tout particulièrement qu'en fertilisant le pays, Dieu veille à ce que son peuple ait de quoi manger. Le Créateur est donc aussi celui qui prend soin de ses créatures. Il est celui qui s'intéresse à son peuple et lui rend visite. Lors d'une telle visite, on disait qu'elle avait lieu au printemps, Dieu laisse pour ainsi dire sa marque dans le sol et celle-ci atteste la formidable fécondité de la présence attentive de Dieu. À peine Dieu a-t-il posé le pied sur le sol du pays et laissé la trace d'un premier pas que celui-ci s'imprègne de l'eau qui va ranimer la vie de ce pays desséché. Dieu est celui qui répond à la quête de la vie. C'est assez pour susciter la reconnaissance. Ô Dieu, dans la cité de Sion, tu mérites bien que chacun te loue et tienne les promesses qu'il t'a faites, puisque tu accueilles les prières. Tous les humains viennent à toi chargés de leurs fautes. Mes torts sont trop lourds pour moi, mais toi tu peux pardonner nos péchés. Heureux ceux que tu admets à passer un moment chez toi. Nous aimerions profiter pleinement de ce qu'il y a de meilleur dans ta maison, dans le temple qui t'est consacré. Dieu notre Sauveur, tu es fidèle à toi-même, tu nous réponds par des actes impressionnants. Toi en qui espèrent les peuples du bout du monde et des rivages les plus lointains. Tu forces les montagnes à se mettre en place. Tu es armé de vigueur, tu apaises le mugissement des mers, le mugissement de leurs vagues et le grondement des peuples. Devant tes interventions marquantes, les habitants du bout du monde ont pris peur. Tu fais crier de joie l'Orient et l'Occident. Tu t'occupes de la terre, tu l'arroses en abondance, tu la combles de richesses. Ô Dieu, ton ruisseau est plein d'eau. Tu prépares le blé pour les hommes, tu mets la terre en état, tu irrigues ses sillons, tu aplanis ses mottes, tu la détrempes par la pluie, tu donnes aux graines la force de germer. Tu achèves en beauté une année de bonté sur ton passage. L'abondance ruisselle. Les pâturages de la campagne ruissellent de la même richesse. Les collines s'entourent de cris de joie. Les prés portent un manteau de troupeaux. Le fond des vallées se court de blé. Toute la campagne te fait ovation et te chante.